Республикӑра конвертпа шалу тӳлени пулмалла мар. Хальхинче налук службин ӗҫченӗсем Ҫӗрпӳри предпринимательсене тӗрӗслерӗҫ. Ӗҫ укҫин чӑн виҫине пытарсан, паллах, налуксенчен те, тӗрлӗ фонда хывмалли тӳлевсенчен те пӑрӑнма пулать. Ҫакна тӗпе хурса услам тӑваҫҫӗ те паянхи предпринимательсем. Ҫӗрпӳри автомашина пайӗсем сутакан лавккапа машинӑсем ҫумалли вырӑн хуҫисем те ҫак схемӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакансен пысӑк пайӗ шалӑва конвертпа илет. Ҫитес вӑхӑтра ку ҫитменлӗхе пӗтермесен ӗҫпе тивӗҫтерекенсен явап тытма тивет. Кӑҫал сакӑр уйӑхра налук инспекцийӗн ӗҫченӗсем 2300 ытла ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерекенсем патне ҫитсе килнӗ. Вӗсенчен 70 проценчӗ саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫленӗ. Ҫак тӗрӗслевсем хыҫҫӑн 630 ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерекенсем хӑйсен ӗҫлекенӗсене ӗҫе вырнаҫтарнӑ, ӗҫ укҫине пысӑклатнӑ. 70 ҫын вара уйрӑм предприниматель пек уҫӑлнӑ. 858 ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерекенсем тупӑш налукне Чӑваш Республикин бюджетне тӳленӗ. Ӗҫе вырнаҫас текен ҫамрӑксем конвертпа укҫа тӳлени ҫине куҫ хупаҫҫӗ. Ватлӑхри тӑнӑҫ пурнӑҫ, пенси шайӗ хальлӗхе пӑшӑрхантармасть вӗсене. Анчах та кун пек шалу илекенсем чирлесен те, вӑхӑтлӑха ӗҫлеймесен те, отпуска кайсан та укҫасӑр лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ыранхи кун ҫинчен паянах пӑшӑрханмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Сергей Адушкин.